hizo con los demás. Sí, feliz con los demás gatos. ¿Ya? Ah, claro. No, mami, ¿ya? Ya. Mira la WhatsApp. La otra yo creo que está subiendo. Yo sé que sí. Ahorita. ¿Cómo está acá? Para bajar. Pluto, es Pluto. Mira cómo lo mataron. Gracias, hasta luego. Chao, listo, quédate. Vamos.